Tango, sinan xaso, mundo bana ni Dhul Qa'da, naxan xaso, alhamdi, a tanpillen xaso, 1440, sinan xaso, lenki a tanpillen do bane, Suratu Yusufa, alayhi salatu wassalam, lenko wa darsu 39ndi. Suratu Yusufa, o wa aya 24ndi. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. Idan ken kota o sigi ke aya tafsirin noxon. A koto siginna noxu be, o ti ɲeru ku ɲaana qissa ke noxon di. I su sedi nanti Yusuf alayhi salatu wassalam, a barinte ɲani ke golle a ma dabari. Allah subhanahu wa ta'ala sedi, Yusuf me sedi hillandi, Imratul Aziz yaxare ke xa sedi, naxatandi Al Aziz, immanke ke me sedi, kagandi yaxarun cedi, tumundi sedanon xa sedi, ɲerundi Iblis xa sedi nanti Yusufu a barinte ɲaana baka ke golle, عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام وعلى سائر إخوانهما. Xo hanandi kannan xaye شهادة الله تعالى ببراءة يوسف. Allah subhanahu wa ta'ala sediyen ŋa ti Yusufu bariyen ŋa. Tunkan cedi nanti Yusufu barinten ni. A dingiran nan gaba, aya kene so, qissa ke do ra ga wutu noxu ben xa misale maxa o hay kene ke aya be di. Tunkanti, كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. Yere be ha kene ke, على الأقل, holoxen kamma, awa aya ke noxon di, في هذه الآية على طهارته أربع مرات. Awa ke aya noxon di Yusufu sennaxun kamma tanu naxati. Kebe ga koyini nanta senonte ɲaana baka ke golle ya. أولها, awo hanandi kannan xaxaya, قوله, tunkan digamen ŋa, a ga ti لنصرف عنه السوء, o da ke ɲa maniya, kudo o na ho bure ɲilla baka maxa. Idan ke da koy nanti Yusuf a senne ɲeni baka ho bure maxa, ho bure ɲan jonko ya ken ŋa, tanangara jonko ya xa ken ɲimme ma ho bure mun. Allah subhanahu wa ta'ala sagana manya, على اللام التي لام ke للتأكيد والمبالغة. Lam ke be hake nonga, kenga hike xotondina na kembaran kiɲandi, nanti ho bure ɲan jonko Yusufa a ma mundu, nxa i ke Allah subhanahu wa ta'ala i da ke ɲa maniya, kudo kebe a ga ma mundu, i na ke ɲilla baka maxa kebe ga ɲirna kena kamma toɲa munde. Idan ken ho hananga. الثاني, hillandinni kannan xaxaye, قوله والفحشاء, tunkan digan xannen ŋa ga ti والفحشاء. أي كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. Ay hinna ke ɲa moxo di, o da ke ɲa maniya, o da ŋarindi dalilu kuy maniya, na kisi maniya, kudo o na ho bure ɲilla baka maxa do mani, a do ho ɲoxunte, a do ho bure o na ken xaxayinda. Idan والفحشاء, ken ni hillandinŋa na koy, ke ho bure be hakene ke a jonkoy kate Yusuf yan xa ken ma haramu. الثالث, sikkandini kannan xaxaye, قوله إنه من عبادنا. Allah subhanahu wa ta'ala ga ti Yusuf, a gelli maniya, a gelli o ku komoɲe. Yani o komo benu, i wurubintonŋa ni, i ga ra bate ɲo xarasindi o dangani. Allah ga komonni kannan xaxaya, jahilin ŋa na digamen koni dangani, i ballini baka maxa, i nta dugene ti jahili ke digamen. Tunkante, وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Idan a ga na Yusuf gani Allah komo siren ɲa ko tunkan ga na ko moxo be ken xa ni dankanaxun ŋa. Idan Allah komo sirun jukkundi kannan xaxay, jahilu ŋa ni se halle maxo, i kunna digame a konni kebe gi kisini, i ga ntarno a junubun golle keme. Idan a ga na yaxaren ga da Yusuf murere, Yusuf ni Alla komo siren ɲa, yala a wa duŋene kayini yaxare ke wa, la a wa fo a ɲaana ke be ga kisini. صحيح. إذن إنه من عبادنا, ken ni sikkanden. الرابع. Naxatandin ni kannan xaxa tunkan ga ti المخلصين. صحيح. A ga ti mani المخلصين. Walla ken ga he المخلصين. O ga na ɲa المخلصين باسم الفاعل، باسم المفعول، na lam kini fatha ŋa المخلصين. يدل على أن الله تعالى استخلصه لنفسه واصطفاه لحضرته. O ga na ti المخلصين, a na mani koyini, nanti Allah subhanahu wa ta'ala a da Yusuf xalasindi i du dangani, a da sugandi xa ga i me bana hadaren da takken da jahili maxa katta i nan ta wan batta. O ga na ɲa nanti باسم الفاعل gadi, يدل على كونه آتيا بالطاعات والقربات مع صفة الإخلاص. O ga na ti المخلصين, a wa koyini nanti Allah, Yusuf, a ken ni liyana ti batiyu ŋa, a do ra tintu ŋa, Allah dangani, kahini xalase maxan kuton. وعلى كلا الوجهين فإنه من أجل الألفاظ على كونه منزها عما أضافوه إليه. Ida tafsir nu ku hillo gani i ka huma me wona mani fayida kita. Ke wa gelli dingira ŋa, dingira be a sembente ŋa ni, ke be ga koni nanti Yusuf alayhi salatu wassalam, a senonte ɲaana bakka ho maxa, ho ke be ga na tammi ke katte. Idan ke aya noxondi, لنصرف عنه السوء, ken ho hana, والفحشاء, ken hillandi, إنه من عبادنا, ken sikkandi, المخلصين, ken naxatandi. Ke aya bane noxondi, dingiro naxati, Allah subhanahu wa ta'ala sedi kan pato ɲer kammundi, nanti Yusuf a senne ɲaana, a barinte ɲaana, gelli ke hiya. Hillandin ni kannan xaxaye, شهادة يوسف عليه الصلاة والسلام ببراءة نفسه وطهارته. Yusuf ay me sediyen ŋa, ti i baren ŋa, a di sennaxu ŋa gelli ke golleya. Warni Yusuf alayhi salatu wassalam ادعى البراءة عن الذنب. Yusuf da baren ŋa da ken xiri nanti junubu ke be hakine ke i barinten ŋa bakkay. Yusuf ti alayhi salatu wassalam jaabindana yaxaren dangani, هي راودتني عن نفسي. A ti yaxare kayen dilla muru bakkindu maxandingani. Nke ma mundu, a yandi mundu. Ay me alayhi salatu wassalam, a da du barin. A da du barindi xadi, a ga ti, رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. N kama kaso, a yan xanunta katinŋa, dinanta honŋa, ho kebe yaxaru ku gin killi katta ken. Amma yere be hakkene ke, lasa, karlema be gana jonge ngani, na hon xibare ga ngana ti يدعونني, a wa tini yugunda mire ɲani ken. Inshallah, no mun kiɲano nga. Wakati, ya, yaxaru ko ani go heti nonga. Idan, o ŋa tati ku dingiro hilla Yusuf alayhi salatu wassalam, ay mesedi ni du barindi na koy i senne ɲana ke golleya. Sinkandinni kannan xaxaye, شهادة امرأة العزيز ببراءة يوسف وطهارته، واعترفت بأنها هي التي فعلت ما فعلت. امرأة العزيز, yaxare ke, a ken xa seede ŋa ti Yusufu baren da a sennaxun. A do a xiren ŋa nanta ken ŋa a yan da hon dabari ho kebe a ga da dabari. A wa se dingira bane ay me ga ti, ولقد راودته عن نفسه فاستعصم. والله العظيم, n da muru baki i du maxa, n xa da du kuma ma dungi n diga xannen batta. Idan, Imratul Aziz, a ga ga kayna hohoya, a sedi nanti Yusuf, a barinte ɲan, ken ni sedana sikkandi. Naxatandinni kannan xaxaye, شهادة زوج المرأة وإقراره ببراءة يوسف وطهارته. Yaxare ke fina Misra sere xoore, ken xa ga a seeden ŋa, a da xiren ŋa, ti Yusufu baaren ŋa, a da sennaxun ŋa gelli ke hiya. Na sabu ɲa a ti kan moxo, a ti, "إنه من كيدكن، إن كيدكن عظيم." Yani, ku benu ga daga, nan ta ya digamen ke ya. Ken palle a ti kan moxo, "يوسف أعرض عن هذا." A ti kan moxo ya ken dangani, "واستغفري لذنبك." Yani, ke a kene kine ke xire ɲe, nanti junubu ngiri kono kunŋa, i ke ya ken noxo, amma Yusuf alayhi salatu wassalam, a ken ni barana yi gelli ke hoya. Karagandin ni kan nan xa ga yi, شهادة النسوة وإقرارهن واعترافهن ببراءة يوسف عليه الصلاة والسلام وطهارته. Yaxarun xa i seeden ŋa, a di i xiren ŋa, ti Yusufu baaren ŋa, a da senon ŋa gelli ke hoya. Kundi seedanon karagandin. Tunkanti Jalla fi ula, dimma kebe tunka ɲugo ŋa ti, ما خطبكن إذ راودتن يوسف عن نفسه. Yaxarun ti kan moxo, قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. I ti kan moxo, sennaxun ŋa Allah subhanahu wa ta'ala da, o ma tuya kamma gelli ho bure. Idan yaxarun xa ga da mani ɲa, i xa ga seede, nanti Yusuf a barinten ŋa baka ke hiya. Koni junubanan ŋa, هي المذنبة, yaxare ke ya ni junubanan ŋa, amma Yusuf a barinten ɲa na baka non. Tumundi, شهادة الشاهد. An dalinŋanda, an na ali kundo lamulle na ɲa ma'rifan. شهادة الشاهد ببراءة يوسف وطهارته. Seedanan xa ga, ken xa ga seeden ŋa, a do a barinden ŋa, nanti Yusufu alayhi salatu wassalam, a sende ɲa ni, a barinte ɲa na gelli ke hoya. Warni seedanan ti kan moxo. إن كان قميصه، يعني يوسف عليه الصلاة والسلام أدركه. إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. Amma seeden noxo, وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. Idan doroken ŋari minna, boxe ŋari minna, doroken palle. A ga ti, وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. Ke hakene seede ɲa nanti Yusuf tonŋunte ɲa ni, a barinte ɲa ni, a senne ɲa ni, a ma ke hi dabari. Warni boxe ŋari minna, doroken palla kane. Ɲerundin ni kan nan xa ga ya, شهادة إبليس وإقراره واعترافه ببراءة يوسف عليه الصلاة والسلام وطهارته، وأنه ما اقترف هذا الذنب. Iblis a seeden ŋa, a da xiren ŋa, ti Yusufu senen do a baren ŋa, a do Iblis nan xire, nanti Yusuf ke golle be hakkene ke, a ma dabari, a ma mile katte xa. Amma yere be hakkene ke ya, ke yani dingiran ŋa, tanŋo ŋa sikki nanti kamma wa ga ni qissa ke noxon. O na ti na, tuwanu ŋa da kebe ko ken baane, o koye to ga da ke hakkarallari ti, an da gello o tuwaxu yi, tuwanu ɲanda koni, taw ko gallen ni na kiɲandiya. I ti Iblis ti Allah subhanahu wa ta'ala dangani, فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. N kuna ta an darontaxun ŋa, ŋi sankindini i susu ka humante. Maganta an koma an ga da kubenu xalasindan du dangani. Qira ɲugo al-mukhlisina, maganta an koma kubenu ga da du xalasindan an dangani, kun koni lanta kun cankinde. Iblis ga na sere be ro sangendi, ken ŋa ni jene ŋa, ya kaman cankindi do kara yogo mama sankindi. Idan ay me xire nanti Alla komo xalasinto, Ku be no Alla ga di xalasindi du dangani, walli ga ra du xalasindi Alla da, i ra nta kun cankindini. Ma me ma xire ti ke yi. Idan yere Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, إنه من عبادنا المخلصين. Yusuf na gelli o komo ɲi, komo ku be no ga di xalasindo du dangani. An ken xata Alla nta kun ɲa sankindini Iblis, ken paxati ŋa a xire, nanti wa soron cankindini ro sangendi, wi ro no jenendi, nxa Alla komo xalasinton ti di Yusufa ga gelli kun ɲugonu ya. Sahih, idan yere ani tuwano ŋa tini mani, nanti Iblis ga xire, nanti Yusuf a barinte ɲen. Wanni, a ga ti ra soro benu sankindini Yusuf nta kundi. Konda bugidi Allah subhanahu wa ta'ala, nene linŋe ma bugidi. Iblis me da fayira nta kun cankindini. إلا عبادك منهم المخلصين. Tunkan xa tere إنه من عبادنا المخلصين. Idan, sede ɲani ke Iblis nenen kamma nanti mani, Yusuf, a sennen ni, a barinten ni gelli ke xoya. فكان هذا إقرارا من إبليس بأنه ما أغواه وما أضله عن طريقة الهدى. Ke a gelli xire ɲa gelli Iblis ya, nanti mani, nanti i ma Yusuf sankindi baka kanden killen maxa. فأقر بأنه لا يمكن إغواء المخلصين ويوسف من المخلصين. Ay me xire, ndalinganda ويوسف, i'rab ni, ويوسف من المخلصين, a na ni istinafiya. Ay me xire nanti, Alla komo xalasinto i ra nta kun cankindini, Yusuf ga gelli Alla komo xalasinto ɲi. Idan kun ɲeri be ha kene ke ya, ko a na qissa ke noxondi, kun xire nanti mani, nanti Yusuf senne ɲani, a barinte ɲana gelli ke hoya. Idan, o ko ga be ha kene ko wa xirene, nanti Yusuf a senne ɲani, a barinte ɲana gelli ke hoya. Amma digan xore waye, kebe Abu Abdillah, Muhammad bin Umar bin al-Hasan bin al-Husayn al-Taymi al-Razi, الملقب بفخر الدين الرازي. فخر الدين الرازي، a da digame koyre, digame kebe xorengan. Warni soro benu ga digamu kedi, imma annani, anna Alla dinan batanay. Imma annani, anni shaytane batanay. Imma annani, anni shaytane xarlemanɲen, xa Alla gari ɲana xaramoxo shaytane dangana. A ti soro ni sikko a yere. Razi ti kan moxo, وعند هذا نقول هؤلاء الجهال الذين نسبوا إلى يوسف عليه السلام هذه الفضيحة، إن كانوا من أتباع دين الله تعالى فليقبلوا شهادة الله تعالى على طهارته. Fakhruddin Razi, a ken ti mani, a ti, o wa tini yere, kustankinto benu ga da dambinco hinde ɲa katta Yusufa yi, ke hiyagunte, a ro ke hingar ɲaŋa i ga da dambinco hi katta yi. Ho hana gella gana ɲi gane Alla dinan batano ɲe. Ken paxati i na Alla seedanaxu laga ti Yusufu baren. Sere be ga na silam ɲa ga na kamaŋa haqqan, Alla seedi nanti Yusufu barinte ɲani, a senne ɲani, ken biren ŋa i kamanun na Alla seede laga i na Yusufu barindi baka ke hiya. Ken palle Razi ti, وإن كانوا من أتباع إبليس وجنوده فليقبلوا شهادة إبليس على طهارته. A ti hillandi gella ga na ɲi ku benu ga sene ke xibare di. I ga na ɲi Iblis batano ɲi, a do i ga Iblis kuran lemu ɲi, i na Iblis ga seedi laga, Iblis seedi Yusuf sennaxun kamma, nan ta ma ke hi dabari. Sere be ga na ɲi an ga hiti Alla komo sire mbi, an ga nta Alla bata. Fakhruddin Razi, a ti an ga ni Iblis batana ɲi, seedi nanti mani Yusuf a senne ɲani, wari nanga kebe bata, ken ga ni Iblis a ya ɲi manke, ken seedi nanti a barinte ɲani. Ken palle groupe sikande, Razi ti, ولعلهم يقولون كنا في أول الأمر تلامذة إبليس إلى أن تخرجنا عليه فزدنا عليه في السفاهة. A ti a me wadi, i kun ŋa i wa tini, Yabo ta hana ŋa o ni Iblis xaralenmu ɲi. Xa lagarun ŋa o bugu Iblis kamma, o da xara tuwaxun kita nan bugu, o da jidi nda ɲa kamma xawyaxundi hibe Iblis yimme ga nta ken. A ti kama qal al-Khawarizmi. Ko Khawarizmi ga da a ko moxon be Khawarizmi ti, وكنت امرأ من جند إبليس فارتقى بي الدهر حتى صار إبليس من جندي، فلو مات قبلي كنت أحسن بعده طرائق فسق ليس يحسنها بعدي. Khawarizmi ti, a ti i ke ni siranne yi, gelli Iblis xaralenmun ŋa i hinta hanan. Ken palle haxa tilli segetiya, i ri kammun kita ma Iblisa yimme ga ɲaani xaralenman ŋa. Ma ga ɲaani dangani kuralenma ya. I ke gelli Iblisa ga na kari kane, i wa killu sirondini na kun dabari fasixaxun killun ŋa. Iblisa gelli ke an da kara hane, a kane su a ga nta kun dabarini. Amma ken ɲa ga na kari ke kane, i wa rini fasixaxun killu jonŋa. Na kun curondi na soro ŋari kamma, Iblisa an da kari, i ke an da kari Iblisa kane, a ra nta kun dabarini. Yani na koy sasa, تفوق على إبليس, nanti Iblis kammun kita. Sahih. Hasa digamen ŋa Fakhruddin Razi dangani. A ti, فثبت بهذه الدلائل أن يوسف عليه السلام بريء عما يقوله هؤلاء الجهال. Fakhruddin Razi ti, a ta sabati ti ku dalilu ya, nanti Yusuf alayhi salatu wassalam, a barinten ŋa bakka hon ŋa, ho kebe ku jahilinu ga da kono. Idan, ku benu hay kene ke a ga na tere be ga ni Alla batana ɲa ŋa da Yusuf tuhuma, Fakhruddin Razi da kaman kere nanti jahil. Shaytane batana ɲa ga ni a da kaman kere nanti jahil. A kaman ŋa ɲa, shaytane xaranmoxo yimme ga yi, Fakhruddin Razi, a da kaman xiri nanti jahili ɲa. Amma al-Allama Abba Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullah, a ken da digan payrante koyre. A ti, ولا يخفى ما فيه من قلة الأدب مع من قال تلك المقالة من الصحابة وعلماء السلف الصالح. Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullah, a halle na Fakhruddin Razi dan ku digamu koni, a ti honta ho ku hube ga dan ku digamu di gelli jikullo ga hunga. Kahini yammu ŋa yammu benu ga da ke digame koni, gelli sahabanun ŋa a do ummato ko tuwano siri samanton. Warni ay wonun kite kundi, kunda koy nanti Yusufa hammi ti yaxare ke fi'lan, koy go nga hammi ti yaxare nga moxon be. Ya digame ke dambi coyni katta sahaban ɲugoni, Allahu a'lam. Salaf salihina ɲugonani wa dambi coyni katta kunu. A ga na ɲi Fakhruddin Razi ga ko gurkunu sikki su xilli nanti jahilu ɲani. Allamatu Shinqiti rahimahullah, a ti a dan ke jikullo ga hunga noxondi. Seren coyri, an na haqiqan bangandin xa maxa waraji. Makahe. An ga na futindi, o an futunden bangandin. Nxa a do o nan ka walla nan bonondi kunta me kille. Sere ga na futindi, Alla futunde ga konni, na darontaxun kine ga bata. Walakin na kaman xiri, an do sere su ga na futunde, soxe ɲa, nan tan xalle ɲani sahaba, a kaman xallen ni, hotana jahili ɲani walla na kunda, ken ta gelli, hoya tuwana nga xawa kebe kafi gollunga. Daiman tuwana, haqiqa li tan na bangandi kahini darontaxun. Darontaxu daiman a siren ni. Awa ɲaana sawi, soronŋa ntonŋu ke meragana har kebe ga ɲi garen kamma. Amma an ga na xalle ɲa kayinden do bononden bane ay. Alla ga anta sere kitta ga har tonŋu lagana, an ga soro murundini har tonŋu ke. Idan Fakhruddin Razi a dan ku digamu siro, nxa ga ti jahilun ɲani kamannun ŋa, ke digame a ma siro, na sabu ɲa soro da koni kumpeti jahilun ya. Xa hayni katta tuwanu noxodon xullaxu ŋa i ga me munda moxon be. العلم رحم بين أهله. Tuwaxun ni sumpu ɲa i dunkonun do me naxani. Allahumma ma ga nta sasa ɲa xonnaxu ŋa i dunkonun do me naxani. Warni di sasa i man ka muye ɲani. An koni a nanti menta, an koni a nanti nikiya, an koni a Ma soronnin xa ga kiɲa kasa dingiranɲe, ken ga he maxa ɲimme tampini. Ken ga he kebe ga koni tuwaxun ni sumpunɲe, i dun konun do me naxa. Ya ɲi no gelli nan kaso. Xa hayinde, Allamatu Shinqiti, a halle na koy nanti jikullo xa ŋa do kedi. Nxa mata jikullo xen, a mata sankinten, a ma kaga, a ti jikullo xa ŋa noxon. Tabana wa noxondi. Xa hayinda sabe nan pasanda dangi. A ti wa udhru Razi fi dhalika. A ti, Allah Fakhru Razi, alen jurunni kannan xa ga da ke digame ko. Kudo hube ga na ŋara ga da ke digame ko, an nan maxa daga ka, an nan maxa daga ho kona dangani. A ti len juru ŋa dangani, ken ɲan tiga ga da ke digame ko. Alen jurunni kannan xa ga. هو اعتقاده أن ذلك لم يثبت عن أحد من السلف الصالح. A ta a sabun ni man Fakhru Razi, a ta hunte ŋa sondomen ŋa, nanti yembanen tano ŋa gelli sere siri samanto kudi, a da ke digame koni, a ken maxa lagaru ku fasiqinu jahilun gurupunu ku kumbane an da koni. A te kannan xa kamma, i tuwaxun kempa, seren xa gana te i tuwaxun kempa ɲa kamma honte kendi. Idan xa handa da haqiqa ke bangandi, na Allamatu Razi na daro, na hasande ɲa dangani, a na ɲi a ma ro, a ma sigi hoho tandi. Tanu na ke ɲa moxo. Mako alle ɲani, bigi, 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 antini, a ga na me so, masala bana da antini na kan ɲa kutuba kan. Masala bana, o ran ta me hami ke masala su. Mustahil. O na do me so ko kundiya. Lakin o ga na me so ko be, o su na dalile mundu. Sawaba nga no ko be o na daga do kenga. Kainden tanu ngo, tanan tanu ngo. Koy, Shafi ga na ko mo be ken ko tanda ko na. A ti do terenga na me so ri. Inga nen ni kannan xa ga to ngunna ɲa kama ma. A ho jidi ni to a hunga. Iwa barajin kitta ga di fitina tanga na mo. Amma ku har to ngunna ra kama ɲa ma o wat non de. Idan, ku sedano ɲeri be ha kene ke, i halle nan cedi ti Yusuf Bare ŋa, Shamsuddin Ibn al-Qayyim, a ga da digame koyre, digame be sere ga nta ga wi yaxen te xay. Ibn al-Qayyim, a ken da hinu 13 jaati. Nanti kuncunu kirindano ɲeyi, Yusufu ga a ga ɲi sere waya, a ɲi dungene yaxare ke dangani. Warni hinu 13 ano ŋa ku benu gan xawa Yusufu wajabina alayhi salatu wassalam, an dunge yaxare ke dangani, yaxare ke gar ke be mun. A tin xa kayini ke su ko humanten ŋa, ay mera me du kisini ke be ra ga kisini ken na Allah, ala ga do ga sa katta ken. Shamsuddin ibn al-Qayyim a ti kan moxo. A ti, وكان الداعي هاهنا في غاية القوة، وذلك من وجوه. A ti kirindano ŋa Yusuf danŋa na dunŋe yaxare ke ga ra ke be balle, ken ŋa a ɲi semben xenpandi, gelli ya ga laxu dantantoya. أحدها, a wo hanandi kannan xaxay. ما ركبه الله سبحانه في طبع الرجل من ميله إلى المرأة، كما يميل العطشان إلى الماء والجائع إلى الطعام. A ti ho hanandi kannan xaxay kirindana wano ŋa Yusuf, ken ga ɲi gan xawa gilli, alayhi salatu wassalam, katta yaxare ke ya. Ho hanandi kannan xaxay Allah subhanahu wa ta'ala ga da kebe taxe be ro i gundi. Gelli hadamaren taxe moxo ŋa, hadamaren tabiya ŋa, i go ŋa milene katta yaxaren ŋa, mana i go ŋa yaxaren xanna. Ken ni taxe moxo Allah ga da ro i gundi. Yusuf ga ni mani i go ɲan, ke ga be ga da munda ga ni mani yaxaren ɲan. Idan, ken ni xirindana ya ga ɲi gan xawa manini, Allah gan paxa da kita ga ɲi gan xawa dungene yaxare ke danŋa. Awa koy dakkunten xaxa a ga milene katta jinŋa moxon. Dakku ŋa na sere ŋa, an ga na jin kita, dakku ke ni xirindana an gan xawa ke ji minni. Amma koy gora wan kisine. Dullinten xaxa a ga na yigande ŋari, awa milene katta yigande ke ya. Amma hoy gora wa kisini, a ga nta yigande ke gana, ken ga dulle ke ni xirindana ɲugo ya ga xawa na yigande ke ga. Ken palle Ibn al-Qayyim ti, حتى إن كثيرا من الناس يصبر عن الطعام والشراب ولا يصبر عن النساء. A ti sere gabe wa no ŋa, i ra wa sabarini baka yiganden do jimma, min hon maxa xoni. Sere gabe wa no ŋa, yugu gabe wa no ŋa, Alla wa i baane do yiganden do jin ŋa la, i ra i du kisine. An ga tini maxa kiɲe, i nta kiɲe. Walli xalle ga he, i nta kiɲe. Amma yugu gabe wa no ŋa, i baane do yaxare ŋa na xidi, i ra nta sabarini baka maxa. Ken ni haqiqa ɲa. A ti, وهذا لا يذم إذا صادف حلالا بل يحمد. A ti ke be hakene ke i gonna mile katta yaxaren ŋa, ke an ta bexunu gella ga na halalen maxa gem. Ayi, tigande ɲa ɲaana dangani ken kamma. An ɲimme halali ɲaxe ŋa ne, walla komaxu ŋa ɲa de haxati mbe an tumbare yaxare ŋa ne, ke tigene ya. Wani yaxare ke be xa ga maxa, a haqqen petan na yigandi baane. A haqqen petan na minindi baane. A haqqen petan na a ro kadi baane. A haqqen ɲugani, a yaxun xa ga na ken kita. Idan Ibn al-Qayyim ta ga na ɲa nda halalen maxa gemu, ho heti ke a ga bexunu, an ga to kuna ke ɲaana bexunde ɲa, a ga na tubare xoten. Soninken nan jara gina tanga ɲaxe munda. Sahih, ke tigante ɲen. A ga da ke digambe ko a di dalile lete. A ti كما في كتاب الزهد للإمام أحمد. Xa ga Zuhdi ndi moxo ma Imam Ahmad kitabe wani duna ballen xibaren di. من حديث يوسف بن عطية الصغار. Ay gunu ŋa tini الصغار. عن ثابت البناني عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حبب إلي من دنياكم النساء والطيب. أصبر عن الطعام والشراب ولا أصبر عنهن. A ri riwaya go أصبر. Ite Yusuf bin Atiya, a ken da hillandi ɲa baka Thabiti maxa al-Bunnani, baka Anas maxa ti Anas di farente alayhi salatu wassalam. I da xanunde ɲa kattin ke ya, a ga duna ke di hinu hilliya. Hinu hillano Alla da kun xanu hillin ke sondomen. Yaxaru a do timalinŋe. I ti ke faren da ke ko, alayhi salatu wassalam. Naam, an na ɲaxen xanu, ken ŋa gelli ho ŋa an ga tigene ke be kamma. An na an tumbaren xanu, ken ŋa gelli ho ŋa an ga tigene kamma. Sahih? Amma duna dun konu ŋa de, jamanu yogo na no ŋa, an ta ɲaana tunka ɲugo ŋa abada har jamanu jugana watanda, masala woten ga ɲaana, an ɲaxen pana mbugu nan ke. Nanti ke be hay kene ke lempa be ɲaana. Ke be hay kene ke kiine ɲaana. Ke be hay kene ke kapallenma ɲaana. Ke be hay kene ke simmana ɲaana. Ke be hay kene ke hinnana ɲaana. Manan cigi a nan tiga. Ken paxatin ŋa woten ga na ɲa, an ga na ga ɲa. A ken ŋa ma ɲa. Jamanin tunŋo tan daŋa nan ta sikki watini amma tige. A tan kiyama tiganden na li gelli an ka gumen bangen. Kun jamanu ŋa tuna di, a na ɲonti toxo konni. Sahih. Wa nan do kun ɲana me kamma i ya nan tu. Alla baka na ni du surondo ku dangani. Du suronde ɲani ke ŋa, kan do ku beno ga me kamma i ya nan tu de. Sella dum ke an ga na seren to to an na tu honne, a do ke be ga me kamma. Ken ɲa na tu. Warna yon killi ni non ɲeyi, wahali ni non ɲeyi, wo hona kitta non ɲeyi. Seren to inti anta ji kunta, a ga na li ga hakati mbe an na tu ken pakati ɲeyi. Idan, tima sere a do yaxaru, ke farenti i da kulli ŋon, i da kun xanundi kattiya. Ay nan tati i ra wa sabarni baka yiganden do mini hon maxa, nxa i ra nta sabarni bakka yaxarun maxa. Ke hadisa be hakkene ke, a ga na jidi nde ke ganta di, a fahante. Amma na wutu i ra wa sabarni bakka yiganden do mini hon maxa, i ra nta sabarni bakka yaxarun maxa, ke be hakkene ke a fahante heti. Warni hadi a fahante ke ri minna, nanti ke farenti hillo a ga dunandi di xanundi katti ke ya. Yaxaru a do timalinŋe. Ke ni riwaya sahantoni. Amma i ra sabarni bakka yiganden do mini hon maxa, i ra nta sabarni bakka yaxarun maxa. Konda ke ka Yusuf bin Atiya, a ken ɲa nda ke ka. Yusuf bin Atiya, Sigar, a tunten ni hadisan gumun maxa, nanti a baane ga na ke be ko, saxarante ga ma ka hayi, matrukun, a digamen toxonte ɲen teren ta wutu, warni telemonte. Idan, yere be hakkene ke, a ma dalla siri, Ku benu ga sehene faren kamma alayhi salatu wassalam, i ga da filmunu do mana mana xibaarun bugandi ga faren bonondini. I ɲi ko hadisanu di menu ɲa xarana, nanta di i wa sabari bakka yiganden do yaxaren maxa, xiranta sabari bakka yiganden do mino maxa, xiranta sabari bakka yaxarun maxa. I na yiganden do men bugandi, i na tere bugandi ti ke ɲeni faren ŋa, wal iyaz billah. A na barakun ŋa, a na wuru karte yaxaru kuyi, i na hadisa ke xare, wa soyini. Allah. Kayni ke silami gabe a duna. Ke faren da tonŋun ko a ga ti kote go warni, o wa ɲaana ɲaxasanŋun ŋa, ko ŋame ɲaxasanŋe moxo. O gabe nin xa sembentoyi. Silami o yan gaba su yi. Su xa sembentoyi. Sun sembentoyi. Inu ŋa Allah ma. Idan, ho hanan ni kan nan xaxay, Ibn al-Qayyim ga ra kebe ko, yaxarun xanoy be Allah ga di ro i gondi, ken ni xirindana Yusufu ga ɲi gan xawa dungene, yaxare ke dan xa Allah ga kisi. الثاني, hillandi, أن يوسف عليه السلام كان شابا، وشهوة الشباب وحدته أقوى. Hillandi Yusuf alayhi salatu wassalam, ken paxati a ɲi fonnan xayen ɲa. Yani, sere xa sehe ti, lemine biccinde xa heti, sere xa sehe ti, o ga tini xamen kuti bakay. Lemine xa heti, o ga tini a ma bugu yaxarin xibaaren ke da. A ɲi fonnan xayaxun paxatin ɲa. Fonnan xayaxun paxatin xanuyen ŋa, ken ɲan cembenta dinanta a tanay. Idan, a ga ɲi haxati be ya, fonnan xayaxu be haxati a ga ɲi, ken xa ni xirindana yi, a ga ɲi gan xawa dungene yaxare ke da, nxa Allah da kisi. الثالث, sikkandi, أنه كان عزبا ليس له زوجة ولا سرية تستر شدة الشهوة. Yusuf alayhi salatu wassalam sikkandi, ken paxatin ŋa a ma ya. Yaxaren nta maxa. Tunbare ga nta maxa. Yaxare ga ɲa maxa, o na ti ken ɲa nda a shahawan ŋa, ken ɲa nda a haqqen kine. Walla tunbare ga ɲa maxa. Xa ken paxati, a ma yaxi tunbare ga nta maxa. Sere be ga ma yaxi tunbare ga nta maxa, hontanu ŋa ke be ga sahawan kosono. Fil ghalib, ken ŋa hibi cinne tanna a no futunden noxon. Xa ka hini Yusuf yaxi mbalaxu ŋa ken paxatin ŋa, mani na no ŋa a da du kisi. Ti Allah kisiyen. الرابع, naxatandi gelli xirnano ŋa Ibn al-Qayyim ga ra kebe ko, أنه كان في بلاد غربة يتأتى للغريب فيها من قضاء الوطر ما لا يتأتى له في وطنه وبين أهله ومعارفه. Xirindana naxatandi Yusuf alayhi salatu wassalam, ken paxatin ŋa a na tunŋaran kan debe ɲa. Yani a ga no kube tunŋaran ke ɲa ni, a bangeran peti no. Awa, maxa fakka tunŋaran ke ndangani, a ni i hajun ŋa na ken tuga, a ni hajun curo hinu ɲugonu ya, kubenu a ra ganti i hajun tugana ti kun ŋa, i habankandi, a ri dunkonundi, a ri to alle mundo mena ga. Taban, tunŋaran ke lahi go da barna ga tunŋaran ka ŋa a ga timbe. Fil ghalib a ga nta ku ɲugonu ɲaana i habankan noxon. Sahih. An ŋa oy gonu ŋalle. Masalan, i na ɲagama xore ɲe. Makare. An ŋa oy gonu ŋalli golle ni ɲagama xore ɲe. Urgintaxu ɲaana ke, la sharafun kabir. Awa gelli urgintaxun ko xore ŋa an ga halale mundu. Golli dagante ɲagana. I golle ni ɲagama xore ɲe. Wi halalen kittani. I wi i kanu marnani. Amma gane i habankan ɲimme, i gana ti na ɲagama xore ɲa, ya liba dungene. Abadan, inta dungene. Xo a da gollen ni, nallo jara ka ɲa di na bugandi. Urgintaxun ken paɲeni ke, la xosontaxu yi ti ke ya. Halalin golle, urgintaxun ken paɲeni. A wi halalen mundunu, amma gana i habankan noxondi, ya la dungene ken ŋa. Aw gabe a di nta dungene. Idan ke ya misale golle noxun. Masalan, sere gabe a di wa dungene hinu ɲugonu ya. Har tunŋa ke yere, tunŋaran kawo ke di, i kara inta dungene ken. Sere ba da kara ɲangi ɲangi ɲen. Sere ra nta suntuna lemine dinte da da henta ngirnde. Amma tunŋa ke wa sikka tandi, nan joyey na logo na ho ɲa, a ra nta hari digamun digan kote, warna ga tunŋaran kawo. Idan tunŋaran kawo, a do an ga n kara hiti bane. An kara an ga balla higoy. Tunga ke an ga dungene. Sere ko a da an ga ɲini a kara, higa be a na balle. N kara daga na tunga ke a na lege imme soron joni. Wa ke a yeti. N ka ga na ta ka ke da na ken dabar yala wa dabar ni wa. Abadan. Sere gabe a di i wa hinu ɲugonu dabarni, i kara i ta toxono ti Allan kanne, i wa toxono ti mani, warni sare danŋe ɲaana ni to alle muɲa do me naxa. An ta dungene na dabar an ga ɲini Allan kanne me heti ken. Awa hadar ninna, ale, Allah yarhamuhu. A ga ra qissa kebe koni ndangani. A ti i giri sina ɲugoya, kisansa katta New York ya. I ga avion noxondi, i do bowa avion noxondi, i kera ŋarin xami ŋari. I ga i gandun kinni, a ti heti islamiya. A da haram, kubenu haraminten ŋa na da ku ɲamun. Dolonun do koynun do wala. A ti da wara, ma ga i genen na mine haga timme. I ri siga i mendi. I ta an ken ta yaxu. An ken ta kan nalle. An ken ni almami lemme ɲa. An ken ɲallini garen ko avion noxonde re, tan ken beti islamiya. Allahu Akbar. Dolo mbuteni bay ta an ken jondiye. An ken ŋa na daga na tan ni modi lemmen. A ta dina duro ko to imma ke ko serera. Allahu Akbar. Wa na tar ndambe an ta kan nalla kan na soro. Idan ku kamannu ŋa no. I bane ga na ɲi noxu be to a lemma ga nta no ŋa, i wa higa be dabarni. Amma i karano, har mon taliba kun be, ho ga ba da kara hiti mon talibe ya. Amma nda daga noxu se, a to a lemma ga nta noxu be. Te hunu ŋa walla ra tenŋa. I do xibaari ken ko gabe ŋa, wonu i karanken ŋa na ri. I ga na ta karanken ŋa re modi go. I ga na haren ke na ti na wara ke ga ti da na ri. Ken noxon na na jogon ta walla ga nan daga. Ken gabe ɲen. Walla na kama musun nan ta na du do ko ta ma i gundon ko tere de wa ke kinne. O ku me ku ɲugonu ŋari to ya wan kun tumpille. Wada ŋari kallu ngoro ɲimme wa sangani dangani ti kenŋa. Nanti wa ko ni dana ti tamma ke ko sa. La tamme ɲandira di. Amma n kara yala ŋa ke ɲana wa. Ha? Ma ɲimme tampini. Idan ser fare alayhi salatu wassalam, a ken digame daiman a to ŋuɲan bangenan da njidini dankana wayi. Ke hibe ha kene ke faren na ke su jara alayhi salatu wassalam digande kunnu noxon. An ga n karo, an ga mukaxundo, an ga muɲe mureo, an ga biyon kammo. Ke faren ti konnana alayhi salatu wassalam, ittaqillaha haythuma kunt. Kanu Alla an ga ne noxu su. A da an ga ne ɲammoxo su, a da an ga ne alhala su. Idan, ŋin kara, ŋa kanna Alla. Ŋin koren naxa, ŋa kanna Alla. Ŋa tunŋaran kaxundi, ŋa kanna Alla. An ga wuta be ŋalla, an ga ɲina ka ke me hiri gona ranta kun dabar ŋa, ka ba kana ndagi dabar deben kara banen ŋa. Makke a he. Idan, hadamaren me kanu Alla noxu su an ga ne noŋa. Amma Yusuf, a ɲi tunŋaran kaxu ɲa. Alayhi salatu wassalam, tunŋaran kaxu ke ni wayi, ube ga digan xawa xelle warni, a ga na har ke dabari, a to Alla mantano ŋa, yani sare dangen tano ŋa, i su da me tu no ɲe no ŋa, dura ɲabulaten ta di kundun ŋa. Amma, a da du tangate Alla tanganden ŋa. الخامس, karagande, أن المرأة كانت ذات منصب وجمال، بحيث إن كل واحد من هذين الأمرين يدعو إلى مواقعتها. Karagande yaxare ke sigirandun ke ɲa ni. Taban, Imratul Aziz sigirandun ke ɲa ni. Wa jamal, haranparondun ken xa ni xa. Qissan kitabu ŋa sehene, yaxare ke haranparoyen kamma. Ku hilli be ha kene ke, ku su ni xirindi hoy. Ho hana yaxare be ga ni sigirandun ken ŋa, ken ga nan xiri katta duya. Ho a nan ga n xawa dungene ti kebe ya, seytane ga na timma. An ga tere gabe ŋalla, a wa munda yaxaru benu ga sigiran ŋa, walli habanu ga sigiran ŋa, walla bannanu ga ni, i di ɲi dome, war na tini wo ho kittiya. War ni, fil ghalib a ga nan xara wo ho suronan ŋa. Makare, tana ŋa wasono ti ke ya, i do bannan le ɲaxare ŋa dome. Walli do ke sere yaxare, sere xore da ɲaxare ŋa do me. Tana ŋa wa sono ti ke ya. Ay gonu ŋa di, kunji kunni kannan xaxay, jamane ni sere xore be ndey no tay na daga garti kelle ɲaxare ni. Warni ni dare ɲaxare ke toxo do me fil galibi wa hi gabe kitta. Kun toronga no. Ay a toronga no ŋa, i ga na da gollu ɲugono jamane noxondi, i ga na konto. I daga na tunka ɲugolle ɲaxare ɲa ɲa kapalle may. Madama ni do tunka ɲugolle ɲaxare toxo do me, walla i manke be ga ken laxeya, fil galibi wakati na ken golle kita. Idan ala kulli hal, xirindi wani ken ŋa, haram poren kana tane, sere ga di yaxare ga na giri ŋar ɲango ŋa dangani, anta halla hay. Amma yaxare parampare, a na du kis ken ŋa woten, ku hillu sa yaxare ken. Sigira dunke ɲani, hillande haram pore ɲani, amma Yusuf, amma dunge, xirindi gonu ku hilli jabi. السادس، تموندي. أنها غير ممتنعة ولا آبية. فإن كثيرا من الناس يزيل رغبته في المرأة إيباؤها وامتناعها لما يجد في نفسه من ذل الخضوع والسؤال لها. Tumundi yaxare ke a ma bara, a ma du kuma. Warni i gunni hillo ay. Sere gabe a no ŋa gelli i gundi. Yaxare ŋa na bara, a ga da du kuma, a ga da ni i go ke a ga da mundo, a tini i du i du loxo, i yanda tirinde, yaxare ke tuba ka kamante. Warni i ke anda mundu ni moxon kona dangani. A bara na du kuma, a tini i du i du loxo, yaxare ke tuba ka. Nxa a ga na ɲi a ke ma yaxare mundu, walla da yaxare mundu me yaxare ma bara, i go bera ga du kisini ken ŋa, a xote ɲen. An palle na muradun kita, a toxo na dun karandi bane a xote ɲen. Yaxare ke yala barante ɲeni wa, yala kumante ɲeni la, bila yaxare ke anda du mundu. وكثير من الناس يزيده الإيباء والامتناع إرادة وحبا كما قال الشاعر: وزادني كلفا في الحب أن منعتي، أحب شيء إلى الإنسان ما منع. Soro tana di, sere gabe a no ŋa kun xaxa, sere ŋa na i kuma kebe ya, a da anda bari dangani kebe, ken ɲa ni jidi na xanu ya. I gu ɲugono xa di, yaxare ŋa ni kuma biran be a ni, ken paxati ɲa ni, an ti ni hitana. Warni soron ni hillo a. Wadi andi i karunu mundu, walla andi tumbare yaxare mundu. A ga ma bara a wa jidini xanu ya. Nxa nda bara su, haranda dunge ken palla hajun tara. Kun ɲugu ŋa no. I gu ɲugono a no ŋa. Kun ŋa i ga na yaxaren tirindi anda bara haxa timbe, ken ɲa ni jidini xanu ya. Mashayiru nga konni, nanti mani ndi ke jidi killi fiya, ke yaxare xanuyen di, ken na a ra du kumiya. Honko xanunten ŋa kati hadamarenmen ŋa, ken na an ga kume kebe ya. Bakka ya di. Hadamarenmen ga kume kebe, ken ɲa ni honko xanunten ŋa. Idan soron ni hillo ya. Shamsuddin Ibn al-Qayyim ti, فطباع الناس مختلفة. Soron tage moxo ŋa a soginten ɲa ni. فمنهم من يتضاعف حبه عند بذل المرأة ورغبتها. Sere ga di yaxare ŋa ni i du kini haxatin be a ga kani katta yi. Kebe ga ni a xanuyen ŋa a wa jidini na ɲa dubli dublu ŋa. ويضمحل عند إيبائها وامتناعها. Nxa ga na yaxaren tirindi, yaxaren ŋa na bara ga na du kuma, a xanuyen ŋa, a su a bakano ŋa, a su a bonno bakano ŋa. Ken ni groupe hana ŋa gelli sorondi. A da misali ni ti Allama Ibn al-Qayyim, a ti, وأخبرني بعض القضاة أن إرادته وشهوته تضمحل عند امتناع امرأته أو صبيته وإيبائها بحيث لا يعاودها. A ti kitana ɲugano ŋa, a di ke Ibn al-Qayyim xibari, nanti i ra muren di i xanuyen ŋa, ken ŋa kutini nan bono, i yaxe ŋa na bari dangani, walla i tumbare ŋa na bari dangani. A di inda du kuma. A ga na ɲi i ga da ta hanan dangindi, i ra nta xa sagene ga. Warni i ken tere ayi, i ga da yaxaren tirindi a ga bari dangani ta a ɲeme. Ibn Qayyim ti kitana ɲugo di xibaare ti ke ya. Ke wa i gundi. Yaxaren ga di kuma tanni a ɲeme. I xa no in cuwa dangana ma, a ga na ɲa ho handa minne in ta xa n payini xadi. Ku yugu ŋa no. ومنهم، hillandi, ومنهم من يتضاعف حبه وإرادته بالمنع، فيشتد سوقه كلما منع، ويحصل له من اللذة بالظفر بالضد بعد امتناعه ونفاره، واللذة بإدراك المسألة بعد استصعابها وشدة الحرص على إدراكها. Ay gonu ŋa no ŋa kun xanundi ra murenŋa waxatono kan paxatiya i ga ni kuma. Daga me ŋarne ken paxati ɲen nanti i ga ni kuma kebe ya, mina ken kita kuma ke halle a do ballen palle. A warne xadi nanti an ga da ŋari ga di kuma ke tampi xote halle mina kita i ni haju ke dabari. Idan a wa ɲaana hammana xoten ŋa i muru ho ke legen kama. Ku ɲugon xano. Ay i gu ɲugonano ŋa yaxare ŋa ni kuma. I ra ho wonda minne ɲaana. I ra katta, i ra wa kana, i ra wa katana. Bilaksi i ra wa musuni mena ho kinai. Be su de taban ku ho jarginte. Ken hadamaren taba ɲa ku do ho ma daga ti. Fayda nta ke, fayda gam paxa ɲa golen kay munun tar. Nke ga ko ni moxo be a dari ti ke ɲa moxo. Idan hala tuni o yugu ɲugonu jaragini ke ŋa nanti yaxare ŋa na honne ɲa tanni nta xa dungene i moxon xoten ni. Honno ga do jaragini nanti yaxare pin xoten ni wa yaxare nene na buru wa musuni wa ɲaana kunnu. Soron ta bane sere su ga de a di tage moxo an. Nxa an tage ke ga nta lankuten noxon do nta jaragini. Nxa nda lankuten noxon di jaraginden do begunde ŋa no ken paxatin ŋa. Sere su di moxo ani nke ra nta ɲaana nke ŋa nke la nta ɲaana nke. Gella ga no ga nta lankuten noxon di. Amma o du bana be ga na lankuten noxon di ti moxo ɲaana moxo yeti. Ken ŋa ra ken na lankuten ni. Sahih. Idan Yusuf yere a mi du loxo a ma balle ɲa yaxare ke kamma yaxare ɲimme an da du kine nan xani katay. Keni hoyi a ga n xawana a sahawa ngirindi nan xanu ngirindi katay. Nxa ke susu komante a da du kuma ti Allah subhanahu wa ta'ala kumayen. السابع, ɲerundi ŋa gelli ho ŋa Ibn al-Qayyim ga ra kebe ko. أنها طلبت وأرادت وبذلت الجهد فكفته مؤنة الطلب وذل الرغبة إليها، بل كانت هي الراغبة الذليلة، وهو العزيز المرغوب إليه. Ibn al-Qayyim ti ɲerunden ŋa yaxaren ŋa a ya nda mundunden ɲa, a ya nda ramurunden ɲa, a di du doxoton cu su ka humanten ɲa, kudo i ga kitta moxon be. A da Yusuf, a da kiti murunden likki xoten ŋa. A do xanuyen xa ga du loxoyen ŋa yaxaren dangani, yaxare ke da Yusuf kiti ke su ka humanten ŋa. Yaxare ke a ni xannana ŋa, a ya ni loxonten xa ga yi. An kan be ga ho mundu na ɲa loxonten ni. Bakaya. An be ga ho mundu na ɲa ɲankana wurera ŋa. An ke ngirin ke, ala sabilil misal, an ni sambo mundin ke. Ko ni bonen da yemmen kita hube gar ni sambo mundin ke. Ko be gin ke. Sare halan cirondi. An ni sambo mundin ke. An ko ni tar ni wasinga woni. An nan du yankandini, an nan la tammen koy, nan patajen koni, maka ayati. An ni nge a worondi. An, a ɲana an ga ma kita, an gin katta, ken na ɲa xibare. Xa zaru ngi moxon konni na tantano ŋa ke, maxa ɲimme tampi. Idan, yaxare ke a ni maxa yankante ŋa warni hiya ragiba. A ya ni xannana ŋa sasa, an be ga ni xannana ŋa, an ɲa maxa yankanten ni. Yusuf alayhi salatu wassalam, a ken ɲa ni tere tere wurginten ŋa, a ken ɲa ni yemmen ŋa, xanuyen ŋa kattayi. Yani, yaxare ke a ken ɲa xanu, a ya na kammundi. An ga da tere be xanu, a ya na kammundi, an ke ŋa wure xanu. Ke kille di xoni. Sahih, idan ke ga ni hoyi, Yusuf ga ni ga xawa dungene ti be, warna ma mundu, a ma ho, yaxare ɲimme an da mundu, na yankandi ke likki gabe su ya. Na wurgintaxun kine. Amma Yusuf, a ma ke girna na ga jabi. الثامن, segundi gelli ho ŋa Ibn al-Qayyim ga ra ken ko. أنه في دارها وتحت سلطانها وقهرها بحيث يخشى إن لم يطاوعها من أذاها له، فاجتمع داء الرغبة والرهبة. Segundi Yusuf alayhi salatu wassalam, a na gare ke kanɲen. A na gare ke marande ŋureran ɲa, a na gare ke karabande ŋureran xa yi. Yusuf kannen ŋa yi, nanti i ga ma yaxare ke digan xanne ke, i ga ma duŋete na bata di su, a wi torono. Yusuf kanunten ŋa yaxare ke toran ŋa. Sasa hinu hilli hay ga ka kuma me. Ku hinu hilli, i wa seren lono hidi. Ho hana ni kannan xaxe arrahba, kanuye. Hillandin ni kannan xaxe arrahba, kanuye. Manno ga Alla batta. Hinu hilli. Kanuye ya kata arjanna ŋa, kanne ya gelli a ya ŋa xaten ŋa. Ma ku hilla hidi. Ku hilla seren lono ho gabe di sore gabe a di balla ɲanŋe. Xa i wa Alla batta forcé, na sabu ɲa, ku hilli sababun da ŋa ni. Sere wa di tunka ɲugo an ta munda, tunka ɲugo ŋa tine xa maxa ke debari. Nxa ku hinu hilli waro na di. A di ni i ga na ke ɲa, i ga na ke toxono, a me wa di tunka ɲugo ŋi walla palasi boya. A di ni xa ga di i ga na toxo ɲaana, a maxa ragi yanga xata. I dan xanu ya do kanne, ku ŋa seren lono ho gabe da an tali ŋa nda ŋa ni. Yusufu yere ku hilli ka huma me. Hanan ni kannan xara xanuye, yaxaren na xanuyen koye. Ni du ballayi, ni du maxayan kandi, na wurgi kammu. Hillandi kannen xawano ŋa warna, na ya maxanden da, na ya kan noxondi. Amma ka hini xanuye ke do kannen cusu ko manten ŋa, Yusuf a ma duŋe. Amma ŋari hatta ta tunka ɲugu ke moxo i ma. Haxa tunuya i nan xilla nan na tandi ŋa ke har banna, banna nu ɲogona ke ɲa. Ŋa ke kinna ŋa, ŋa ɲaana kundu, ŋa ɲaana kundu. Walli na jonŋe na honu i me kina ŋa, i na ka kina ŋa, i na mobili kina ŋa, i na sine tuga an kompendi no kuy go, i na ti an courant facture nun da mana mana nu. I wo kusu ko nan dangani. I ga nan kita biran be i ga ke be ɲaana ŋa, an ke ɲimme di ku ɲaana. I ga nan xanundi katan di, i ga na bara, i na baga baga nden xa. Walla kente. Wo ɲaana kundu, wo ɲaana kundu. An ga na duŋe, i ga ke be ɲaana ŋa ke kanunde halle ke ɲa mbono da kanunde ke. Amma an ga na sigi tonŋun kamma, i dan na tan do hohon ko ya ŋa mbara. I da baga baga nden xa ga ɲa mbara, Alla wa ŋurugini nan ŋa ra xason kamma, i wa ŋalli, sha'u am abaw, i duŋe di bara. Idan ke wo gabe lenkana katta tuwano ɲi. Sere lina ŋa miskina hun noxondi nan jara, an ke me hatta, an ke ŋa kundo, vraiment, soro mi killun to an ke ndi. Bon, a ga ɲa kundo, wona me de mo ko ni ora hera ɲaana nda kedo, kedo. I na gaben ko. I ga na ko ta hakra tantirnina muqabila mada. An ga ke ɲaninda, n xana mani ɲaana gada. I tirindi no ŋari, i ga na ti kundu ɲaani, maxa wutu kundu de. An xa ga kebe ɲaani dangani na koni. I ga gani i xallun ko, i ndi condition ko na xa nta me wutu, Alla n kira ga na. I ga na baraken, an ga na baraken paxati, i na gajangen jonko ya. I wankana, dundare ɲaani, an xori du maxa, sere bure ɲaani, a ma la jamai, a ma la kappey, a na kunduwa, ay me a xori na duyi. A ma duma yanka, a ma duɲa kundo. Sannu nari. Hausa ngara talibe ko a war mere. Ba kiriziya, ba oje wa sama kafu ba. Hausa nti gedi lakken peti hinkinte sangarai. Ma ke ade. Gedi lakke ti hinkinte sangarai. Manna ke ngalla wajunda nga soron kidini. Sere be ndali nganda annati dundare ɲen. Sere be nda linganda annati duma ya kante ɲen. Sere be nda linganda annati kiya. Man dan do ke golle. Allah na halan ciron. Idan gelli nan xaso i daga moxo ɲani ke, daga ran xaranun daga moxo ɲani ke. Ya garendi i hilli suko kanu do kanu de Yusuf jin tiga jo mena. Nanti a ga kebe mundu kita hohe. At-tasi', kabundinga gelli honga. Shamsuddin ibn Qayyim ga ra ke koni. أنه لا يخشى أن تنم عليه هي ولا أحد من جهتها، فإنها هي الطالبة الراغبة، وقد غلقت الأبواب وغيبت الرقباء. Kabundi hi gwano ŋa, a wa seren ŋa, a wa n kanundini. An ga na sikka nanti haŋure a bakka. I hay, i ha munda na namima ko ɲa dabari. I hay negena ni lo hi go di gana da, i ga daga na namima ko dabari. Wali gin kitta mo be. Ken ŋa sere go barandini. Sahih, an ga na sikka. Banna ɲugonda masala, ga ɲa to kudo banna no junge. Walakin ha tunandi ra masala na. Sahih, ke ga ita mundo kun tingiya. Ko ay me be ga non ti hasida on konda wulu di halle. Makka. Warni bikki ndo xali bendo kitabu ɲano kuma ga i kun kaga ro konten di maslu ɲana nga konta me gille. O di la kume moxo buru. Ni hasida ko en ko na ko en ko nta wurnu di halle. Abadan. Na ɲa ko na minne. A ti kotay sorori katiya. Nan tanke ni sere xoore ɲeyi, ko jamaane ndanga moxon be, vraiment, nda yo kelli tina, no ndanda miskinun de ma, nda kenya, nda kenya, nda kenya. Bon, ko ni kille ba no wa mun danan de ma ti kenga, an ga na ro kendi, bo yo kenga, nganda tinde we, nga kya ɲana, kya ɲana, ida ko ni na, ko ni na, ko ni. Aka man ti gara ko ni ti ba su da ni war ni mire. Ka to mun na la ni ma keme da bara bara de, kai war ni mira. Sawara ndem palle. A da ko sawaranta ken kon na maxa ɲa jakinde ya. Sawaranden palla ko ya kamana nanti hiwa weran. Soron gilla na demande mundi na konto. I wa wurnu danken batana demande kina nga anta sikkana irenga. Sawaranden palla ko na da nanti hiwa weran. Amma sawarandano ni hillo ay. Tananu ŋa no kunti sere be ga nta saxa moxo du maxa saxa mpi sedi ken ŋa. Maxa, tanni, hono maxa fiti ga nta maxa saxa keni ta ho mume ɲaana. Anta ho. Mitigin timma, a di mpakre ke, kun peti bane ya. Kun cawaranda no ga ɲi no ŋa nan tan duniya ta keni xeeri ɲeyi. A ra continuer mani meri tini ke ga na ɲa xasu, xasu segi tan na ke kidda ke ɲaana. Amma wulalingintaxun da kita, a ga ra kebe sawara, ken ga ti hiwa ke wure nga maxa dunu. A maxa dunu. A ti dangani ke ga kite nebe, ke i baka. I ga ni ken debe, debe be a ga ɲi no ŋa, i di sa ko sinden ɲa. A ko ta har duze ni tima. I ri na ho kita na bitigunu kita, ni na ga kita na kanun daga. Ke wa senne ma, i ke ga no kube, i hay golle be da na daga kundi, i na ga ken tar ko ndalla ndanu. Hari gelli ga ma kida tara ke. Ken ni ke baka, ke ho ga be be ke ga sire min kayma do mai. I ke ranta no ke di, i ma ga i me ga. I ti ari wa de mana kundo kunda a ta wa se kundu. A ga ni mi a to ke kama. Ya ga rukun ta mun na ke mu ke taro. Khairi langa a tana. Do soro di ga rugu menu men ta saxandi. Nta saxandi me moxon tu, nta wodu kitab do wo yunga ye. Haje haje ganga nanga da yim pate nyene kunu do ko. Allah le haran jirondi. Sere na no ko la ngi nangi na la kana. Kine ke di. Ata di moxo. Yimme ga sabu sere na na tundi ina di ga memu. Ati le nyambi ma ba. A halle ri, i ri ka sayidi kay dununi bugandi nan to kuni ke fo bulane. O sikkante ɲaxa soro dantanto di sikka ɲanka manka bango da nan tanta patran pide. Amma nga palle muy da kun toxon ka dangani. Kunga i wo wureranga hana o mira da hanan ki wo wureranga. Allahu akbar. Allahu akbar. Idan sikka, an ga na sikka, hara tula an ga na sobi. Allah wa ɲana sabu nga wan kisini hinu ɲugoni. Annabi, annabi taga. Nxa ŋa ma sikka ho ho diga. Amma moxon ta Allah gana yere be hay kene ke yana kanne Yusuf nanti ya ke mi daga na koni wa. Walla ya ke tere wa daga na koni wa. A sikka wa no ŋa wa. Abadan ya gare ɲanda munu. Ya gare ɲanda lakunte. Ya gare ɲanda korosindano laton bakal. An ga na lakunte amma korosindano laton di wa. Ya na laku tegi do Yusuf do korosindano ŋa. Abadan. Idan, kannen ta Yusuf sikkanta sondomen ŋa, alayhi salatu wassalam, wa ala nabiyyina, alayhi salatu wassalam. Yala kanne do sikka way nanti ke warni, i wa daga na koni yaxare ke, a ronon tiya na mbugu tiya, ken tanon ŋa, ke wo ga be sikkandi ni hin canundi. Amma ke killu taxani xirnane ɲugayi, a Yusuf, a siga kane nanti dunga ho. العاشر, tammundi. أنه كان في الظاهر مملوكا لها في الدار، بحيث يدخل ويخرج ويحضر معها ولا ينكر عليه، وكان الأنس سابقا على الطلب، وهو من أقوى الدواعي، كما قيل لامرأة شريفة من أشراف العرب، هي هند بنت الحصين: ما حملك على الزنا؟ قالت: قرب الوساد وطول السواد، تعني قرب وساد الرجل من وسادتي وطول السواد بيننا. Tammundi, Yusuf o banganten ni kannan xaxay, a kan ɲi kome ay, yaxare ke dangani, a maranten yaxare ke dangani i kan. Yusuf a wa rono ka ke di, kompo be ga linga da a wa baka. Sere nta sikkana di. A hatarni kayini ya ga ke noxunu ŋa, sere nta sikkana di. Sere nta a na karna kam. Idan konci kana Yusuf di. A ga ni Yusuf ga sikkana nanti sere ŋari kamma walla soro ŋani ŋari maxa sikka kani kanundan, kanundo wo ɲugoy. Xa ken tanono. Hillandin ni kannan xaxa, a ra wa ɲaana seren do yaxaren ga ma xidi, a ga ma doronxe, a ga ma domi me kamma, Alla wa balle, n xa ndo yaxaren ga na dallaxa. Sere, fil ghalib, an do sere be ga na dalla, daga ro haram parna ɲa hay kan. Sere yogo a da an ga ŋalli ta hana ŋa, o da ken ga be ŋalli. Soro yogo na riwaya ga ro ŋalli ta hana ŋa, i wa ti min tay. N xa la garu, maxa katay. Awa xa nan nan koto ho nda minne. Awa, yaxare ke a ɲaana sabi, na ro hara Alla kutawni. Idan Yusuf do yaxare ke dallane kamma. Gella tu na wa ga daga. Ado a na yaxare ke a maxa no ŋa ma ke kota garni. Idan, Arabu ɲimmanka yaxare go ɲinon ŋa, yaxaru benu, i ga misalen konni ya nanti yaxarin pakkaranto ɲa. An ga tu yaxarun fi hakkaranto ni. Ma ke a yeti. Amma hono ano ŋa kunni misale ɲa hakkiren di. Har sasa kun ŋa no. Ma ke a yeti. Kudo ho mara tu konu ne o dan ke a ga tinta. Ma ke a yeti. Ni. Yaxaru gonu ɲino a hatinŋa, i watinu kundaŋani misalu ɲene, hakkiren. I ga kotu moxon be. Alla ɲaana kandi tampille yaxare ano ŋa, yago a su halle na la suni yaxare ɲa dire munta. Walakin an na ɲini bane ano a yan pakkaranti su. Ama nan peti nanti kan yaxarin pana ɲan pakkaranta su. Abadan, kebe gari, lagare ga kella ɲan hakkirante dina da kan yaxarin pana. Xa be su di palante ani haqiqa ni ke ay. Kuru ho wa ma daga jayi ke a ga ni hakkirante ga ken ke a ɲeme ya. Ho ho di palante ani, an ga na goti na ɲe ho ho ya. An nan palante ani, ke ga be ga na ga di palante ani. Yani ho ho di dingirani. Ama nan peti nan tan ka be ga ni hakkirante ga an nan pasa su illa an nan dingirani. Ku be no Alla ga ma hakkira xore kine ga ga di dingirani. Be su ŋa teti dingira be Alla ga da ŋar jara. Man kan ta kenye. Sahih? Yaxare ɲinon ŋa Hindu bintul Hasan. Ka gelli yaxare ŋa Arabu ɲi misalen kata tay hakkire ŋa har yaxare be hakkirante ŋa watini ke xoni a wo Hindu bintul Hasan mo hakkira xore ɲane. Arabun kiyu a witu, Arabun cugundi dambe a witu. Kome ɲamaxa, komo binne, ke ɲaxi di mana. A di hakkira xore ke, a do ke kome wa kidini dangi hakke. Kota da du kini kome ke. Kome ke ma mundu de, ay ma da du kini kome ke. Ma kome nga war jaxandi. Keme hakkira xore. An ga tere nga li tige hakkirante, an ga ɲa kame hakkirante, jene ke hakkira xore ko ye la ta yata. Sere ma tan turunte de la ta ya. Shaytan ali. Ita da nga nan ken ka ga nan ke hakkira xore, mani nan ngara ke wi. Ati hinu hi. Ho hana janganen tintoye, i do wo ke tinto me ya moxo buru. I do wo ke tinto me moxo buru. Hillandin ni kannan xaxaye xide ɲalla to i da naxa. Bada i da soro hilli bane ni da wa xidini. I wa hayni moxo be ga lingi da, i hayni moxo be ga lingi da, jara bundi. Ku hilli bane a na sababunu. I da tinto me ya, a do i da xide. Ken ga he keme komo binne mandi ke jara binne. Arabu ɲugun bo ga be a di bate. Inda tehri danga ni me. A ga ne golle ga ni sange ni ga kaw dukin du ko ɲama i me komo binne. Nda kay kinga. Ken ɲa na yi bona ngana tere hay ke. Anga ke mi nganta to bali ngana mi nganta abi e la ta ita. Sere ma ta senne. Okay, la ta ita. Sere so ma ta senne. Idan yere be hajjene ke, ke ɲi gan xawa ɲaana saba ga Yusufu xilli warni, a do yaxare ke i tintome moxo buru. Hillandi i xidi xa ga dangi haqqe. Amma ka hinu ko kirndano si Yusufu a de duta. الحادي عشر، 11. أنها استعانت عليه بأئمة المكر والاحتيال، فأرته إياهن وشكت حالها إليهن لتستعين بهن عليه، واستعان هو بالله عليهن، فقال: وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. 11 ni ke a gelli ho ŋa din to indiniye. Daiman ke ŋa na ke dingira hay ŋa na kiɲe no kere a in to indini. Yaxare ke ra dema mure ɲa ti hera buren do jamba ɲimmankon ŋa. Ken ni kan nan xa yaxaru. Ay me bane ga konto a di moxon ko debe ɲaxarun da ŋa. A'immatul makr wal ihtiyal. Hera buren do jamba ɲimmanko. Ken ŋa ni debe ɲaxarun ŋa woni. Adamani ɲa a di ŋarindi Yusuf ya. Ni e ali halan xa ga lagadu ga sakata yaxaru ku i nan ti ni dema. Warni tarixun kitabu ɲa cehene ken kamma moxo sere. Qur'ana dema mure ɲa ti ya Yusuf kamma. Idan a ken di moxon ko debe ɲaxarun da a da yagundoro ken pitta. Ay harani xirini ka huma meyno kunŋa na suguɲalla hon kina na yiganden kiniya na kutundu hon kina na itremen kina na labon kina suni maniya. I ni demi muradu ke ya. Ma ke a hay. Warni lasaka yere baxay ngumu ŋa konni nanti i man ka ɲaxu ko a da kuɲa ke. Daiman yaxare be gana ke ali hala di. An ta daga na deben xaw yaxarun xoni do darja loxon kiri. Ku benu gani hintuwano ŋa, ku benu gani yaxa laxu ŋa daga na kuɲa kiri. A di ali hala moxon koni kunda nanti ni dema. Yusuf xa da mani ɲa, ken ga ra dema mure ɲa ti jambando hera ɲimmankon ŋa. Yusuf xa da dema mure ɲa ti Alle. I kamma. A ken da dema mure ɲa ti kun ŋa Yusuf kamma. Yusuf da dema mure ɲa ti Alle i su ka humanten kamma. A ken do i dema mure won kusu. A ti, وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. An ga mi hera bure ke illa baki maxa, ŋa mine ne katta ŋa ɲaana gelli sankinto. Idan yere be hay kene ke ya, keni xirindi hoya, kebe xore ŋa ni. Xa hayindi yaxaru mani me, mani me, i suwa da n batte. Nan tan nan dunŋe Allan kute ŋa. Darajan xoro de. Xa ke su ko mante Yusuf bara. Warni sere wa di an bane do sere bane Alla balla honga. Nxa nda moxon ko ni soron danga ni wallo no ho gabe di. Xa debe ɲaxarun konte. Sere ba da bane ran ka tanga ke ɲi danga na ŋa balla a daga na jama ŋuturni. An ga ya gunu na dabari. Xa Allan kute ya gun pintere ŋa. A di i dema muru honu Yusuf sigi jomme na kan. الثاني عشر، 12. أنها توعدته بالسجن والصغار. نصفا والصغار. وهذا نوع إكراه، إذ هو تهديد من يغلب على الظن وقوع ما هدد به. فيجتمع داعي الشهوة وداعي السلامة من ضيق السجن والصغار. 12 yaxare ke a da Yusufu ɲina na kanundi na baga baga ti hinu hilla. Nanti ho hanan ni kan nan xaxayi kaso walla loxontaxu. Ke xa be ha kene ke, ke hay ne kinden no ne way. A no ra ko nere nanti mani yaxare ke a da Yusufa a da xatama na forte na neqi na wara hikeya. Warni sere hay ga da baga baga, sere ke be ga da baga bagande ɲa i waji kinanda wadun karan. Ko ke yaxare ga moxo me sellete be ga maxa. Marande be ga maxa. Sasa hinu hilli kaye, kirindano hilli kaye. Ho hanan ni kan nan xaxa, xanuyen kirindana, hillandi a do kisiyen xaxa kirinde warni sasa, Yusufu a ga miri alayhi salatu wassalam, nanti ndunŋe ke i maxa daga kasonŋa, kasonŋa moxon be, walla i maxa ɲa loxonteya, a ɲi kisiye ke sugandini nan ndunŋe ke honneya. Nxa Yusuf, xanuyen da, nkirindanan da xiri. Kisiyen xaxa kirindanan da xiri, nxa sigi ku kirindano jomme naxane, nanti Allan kanne ke ɲoxote. Allahu akbar, Allahu akbar. Idan, yaxaren da karaban na neqi, nxa a ma duŋe. A sigi a jomme naxane. الثالث عشر، an da liŋa nda الثالث عشر. الثالث عشر, 13ndi a do lagare. أن الزوج لم يظهر منه الغيرة والنخوة، ما يفرق به بينهما ويبعد كلا منهما عن صاحبه، بل كان غاية ما قابلها به أن قال ليوسف: أعرض عن هذا، وللمرأة: واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وشدة الغيرة للرجل من أقوى الموانع، وهنا لم يظهر منه غيرة. 13ndi, yaxare ke kiina suxen ŋa a do durugintaxu ken ma bugadi. النخوة, a ni kannan xaxa dundaraxu a do durugintaxu. Arabu ŋa tini ken ɲa dangani النخوة. Suxe الغيرة. Suxen do durugintaxu a do dundaraxu ŋa. Kiine ke ken ma bangay. Warni sere wa de a roxontaxu ɲaana an na ke me jonkoy katta yaqqen. Gelli a ga na ɲi ho sahanti. Yaxaren da Yusuf tuhuma. Amma ke su ko mante kiine ke ma suxe bangandi non. Ama dundaraxu do dorugintaxu do ɲaŋoye su bugandi non. Ke ga ni hoya, ho ke be ga ɲi gan xawa hatanda no ŋi do me naxa. Warni sere ko na yaxare go toxono ŋa a kiina suxen dangani, walla a kiina ga ɲaŋoye be koy. Xa yere be hakkene ke, yaxare ke ma ɲaŋoye su, yaxare ke kiina, a ma ɲaŋoye koy, ɲaŋoye be gan xawa i hatame ya. A ma suxe ko ni suxe be gan xawa i hatame ya. A di jonko i ti mani ya, a ti Yusuf dangani balli baka ke ma. A ti yaxaren xaxa dangani, xafar biye sumunde ɲan junubunda, a ɲa gelli junubana ya, ɲa gelli kutundana. Suxe wa ke di wa, ɲaŋoye wa ke noxon di wa. Idan, i gon xaxa suxi xoten ŋa, a da ɲaŋoyen ŋa, ken ŋa gelli hoya, ke be ga kumande ɲaana, ke me ga nta ɲaana koren noxon. Warni i goy fa di ga na ti karsa suxuna ŋa tu, sere bure ɲimma jeben di ga na ti karsa suxuna, a na ken xonni a dubani. Gajaŋe sunti na xawa xonni ti ta suxunu. Ko a ga na junubu a dabari. O ga hakkiye be da an ga mundan na laga ya kusan da tan tuxunu a de. Ken ga hewan turundini na to an turi hawa timma kiɲe de. An koni ga dan turen banga na tu sure ŋa no turun kanu ŋa. Ye ti bani. Suxu min na na suxu golle ŋari. Suxu yere ŋa. Suxu golle ni kan nan xaxe. Ma du ŋa lan kute ho ho ga ɲaana an koren. Amma turun kanu ŋa. Sahih, ke digan be hakene ke, tuwana xore ɲugo da ho jabay kundu. Yaxare ɲugo da tuwana xore ɲugo tirundi gelli Mamlakatul Arabiyya Saudiya. Nanti kiina, a na di batte abada, hari nde soronko sorondini, arne a gi korosini bada ni tirindina, Qur'an de gonta do me de. An ni mbane a kundawa. Qur'an de gonta na munda na kay ngara bada ni tirindina ka ti ke de sura an kira masaha. A turun de ɲen, kada hera ɲaga na ɲaga. An ga na suga ndingira ngare, an na suga, kan ga ma suga ndingira ngare ba. A? Watten xawancan ɲani. O da soro ŋari menu di yaxunun bugandi kundu fu. I yaxunta sangane, nta sange killa kay bada ke anita. Allah kuna nan nan ta amma sanga badawa. A ko an nga sikka sere be dia. O da ken ŋara fitina nga bengiri. Masalan noxondi bo i ke a munda nan tirindi bane, tirindi be ga lingande, tirindi xiwan tirindi bane a koni. Allah kuna nan nan da bare, ya ga na ti man na kertini, man ci kidiya. A yi ma sikkandi, ko i ke ke dalla wa kuna na karama ma xangen na gini. Yani, turu ɲeni ke ya, suge hedi ke ya. Arna ta hakilu ku kama mo. Idan, warni an ga na ti turu hedi, nda ɲa alle ɲaxare ŋa walla an ko na xare ko tamba an ga na ta kina turunten. Nke na an ga jalle maɲe de. Warni nda ɲaana wandi xallu ŋa, an ti saxanto ɲen. I nda ɲa ɲimme xalle ŋa kota, an ti turunten, kunta me wutu de. Ku kamanu wisi wa sai ɲa watteniya. O ga na ti turu, ama nan peti turu be ga ŋa la jagama kollun kamma. Wisi wa sai ɲa jununu fununu, Arabun da ken ɲa ko, geli tari wo ɲi gan ko ni mai sunu. Ti turu ni nonu ga ko aji. Ha, wisi wa sai ɲa ni ke. Duna wo ko su wa sikkana. Ani on be sa sai kare sere nga do. Cante ha. Watte ɲa ni ke ya. Ande yaxare be kina an kamma ke sunya gutte watunte ɲana ma. Kala hera ɲaga na jara. Ke su wa ta ɲana jongi. Sahih. Idan, yere be hay kene ke ya, yugo ke, a ma suge bugandi, a ma dundara bugandi, a ma mankanŋe kara, a ma goho ɲa, ay, bagay gumu ŋa ko ni me, nan tati sere maxa ke hi mugo. Bagay gumu na ke ɲa kon. Amma Qur'ana ŋa ya ma sehe ke kamma, hadiya sahante xa ma sehe ke kamma. Ibn al-Qayyim ti kammo. وما هذه الدواعي كلها فآثر مرضاة الله وخوفه، وحمله حبه لله على أن اختار السجن على الزنا. قال: رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. A ti kayini ku kirindaano 13 su kahumanten ŋa. Yana ken da bonna koni. O ba ma wujine kirindaana no ŋa. Yusuf da mani ɲa Alla duŋen ŋa a da ken ɲa sugandi. A do Alla kannen ŋa a da ken ɲa sugandi. Alla kannen ŋa, Yusuf, Alla kanu be ga sondomen ŋa, ken da ligi a na kason jugandi jenen kam. Yusuf hay ga da mani ɲa, a hay ga da kason sugandi jenen kam. An ken ti Alla nta korin jugandini jenen kam. Ay gonu ŋa ni ga na kori te warno watana di. An ga na kori, an ga na ko kori ŋa na ɲa, ɲa do kason da moxo li den de, li de be ga kason da me wa kori tella ŋa ŋa tan ko tun kam ŋa yala na no kontuya. Kame ho ho ga dan kita ken cugandi jenen kamma maxa ro jenen di. Jenen beti hoy, kebe halle sigante ga. Sahih. Yusuf tin kama kaso ken ɲan kanun ta katinŋa. Dinan ta hongo ho kebe gin kelli kati ken. Idan a da kason cugandi jenen kamma. I ga na ti wo ho ho ɲaana ŋa pasunta an na loko hindamun. Jenen beti hoya, ummaton ga ra meso ga kahir da islam sun su daga nanti jenen paramunte ɲa. A ti وعلم أنه لا يطيق صرف ذلك عن نفسه. Yusuf da mu dan kana ya nanti i meranta ke illa na baki du maxandi ŋa. وأن ربه تعالى إن لم يعصمه ويصرف عنه كيدهن صبا إليهن بطبعه. Yusuf da to ga di nanti i kamanŋa a ga mi i tanga ni illa ni i hera burke illa baki maxa i wa mine ne katiya ti hadamaren tabaŋa warni hadamaren men di naxa sintiya hadamaren men ma timme timmanan ni hadamaren mun dagandana ɲa ke ŋa ni Alla jalla fi ula. وكان من الجاهلين, i ga ga ni sago ke kita, i wa ɲaana gelli sankintonŋa. وهذا من كمال معرفته بربه وبنفسه. Xa hayni Shamsuddin bin Qayyim da digan xore koy. A ti kebe ha kene ka wa hinu hilli koni. Ho hanan ni kan nan xaxaye. Yusufu a tuwaxun timmen ŋa ti kamanŋa, ke da koy nan ta wa Alla tu. Warni sere be ga nta Alla tu, hibi tinne tanga bakana do hi ko. Hillandi Yusufu a wi i me xa tu. Koni dutu, sere be ga di i me yonkin kanu, na sugandi baka Alla kute nda ɲanan dutu. Amma ŋa i go ŋa li ke ni sere wara lemme ɲeyi. Imani key, habari key, kisman key, ho woni key, igu ɲoku ɲana kunde, igu ɲogure kunde kunde. An tan dutu an ga Alla kute ɲe. Warni keni likki xote ɲa ga ɲimmendi, wandi hiɲeni ke. An kisma gani ke, an ken peti ko, ko arabu ŋara ko moxon be. Gella ŋa na wa soti habo ŋa, wona ti habo ŋa kunde man ka hun kita, nka hombo no i ga da ken cara, ken ŋa nan ke ŋa maxa yan kante. Idan, kona dutu, sere be da du kisi Alla kute ŋa, ke a na dutu. Amma kebe ga du jakkinden do, du here sunden do, ho danay, i ni kiya, i ni kiya, digamu hille, an to kutu a gelli ganni kuna ga da kiya de. Ken kama, kunta gelli dutu yenŋa. Waso eti dambo ke dai. Dutu yen ni an na maxa Alla kute. Dutuyen ko gore ni ke. Sere go ti a maxa cende ɲaana jonda, ti maxa maxa cende ɲa, i ga mundin toxo masala ran, ken ga wa killi nan daga. I ti mani, a ti ken ta munda, i ni du maxa yan ka sere daga. A ga na ri no ɲi maxa cende sasa, ay ni mun ko no wa mun ni forcé. No ɲa maxa cende ɲa. I ke an ta munda, i ni ko la ɲa kan di sere daga, ni ta maxa cende. Ndagi be ɲe ga la ha ko na de, wa ko na da. Mais i nta maxa cende. Xa ken Alla kanne me ma ke wara. Keya. Alla kanne ma wara. Sere be ga na ɲi Alla kanne ɲa ga da ŋara na junubun toxono xa. Ke kama ɲaana. Idan Ibn al-Qayyim ti kiya gelli Yusufu tuyen po timmanten ŋa ti kamanŋa, a da tuyen po timmanten ŋa ti duya. Sere be ga dutu, an ga Alla tu, ken kama ŋa Alla kute ŋa na ri, an ta dula walla. Gelli seytaane ga nan xelebu, an ga tubini nan caage do halle. Ko Ibn Qayyim ga ra ko moxo be, o nta kaytini nanti sere da Alla kuta, n ko wa kaytini hakaranten nan dume junubun kamma. Ken palle Ibn Qayyim ti, وفي هذه القصة من العبر والفوائد والحكم ما يزيد على الألف فائدة، لعلنا إن وفق الله أن نفرده في مصنف مستقل. Ken palle Ibn Qayyim ta wa ke qissa noxon di, gelli taxasiyun ŋa, a do fayidanun ŋa, a do kitun ŋa, ke be ga jidinde ɲaana u jine kamma. A ti a me wa di gelli Alla ga no maxa gemu, o warni ke fayida do ke qissa duran dabari, kitaabe durande na a jidindi u jinen kamma. Ti Alla duŋen ŋa a dan ke kube hakene ke Alla ga dan xana ga fatiyen palle. Lenko ko hakene kamo sikki tampilla do fayida sikkandin ŋa. Gella Alla ga na duŋe Yusuf fayidanu a warni jido ga maxa u jinen ŋa Alla ga na duŋe insha Allah taala. Dan xana gunde ya Ibn al-Qayyim dan ken na ta dangani. Ken ŋa ko ini sere be ga mun don dugu ta suratu Yusuf karama, a kama ŋa jikin xoso ŋa kama ŋa. Ko no ko ay kama sikki ay. A ga no ko u jine do hori tini ke be ga da wondu ta karama. Ken kama na ɲa sabara ne hana. Ke ani ho ŋa Alla ga da ke be ra kuto dangani lenki. Alla nda ko irinten ko insha Allah, o na daga do ke sora barkante tafsir no ŋa. Arno ruja arno jiro ni jana arni sire denge ya Rabbi. Arna hiju men do di suko man tenda sina gabe. Arno di warja an kin dunga sana lembar barkanto ta ko dangani arno rugi. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.